Usı sen turatuǵın bolsań, men de górimde tınısh jata almaytuǵın shıǵarman. Erteńgi kúni, erteńgi kúni aldı menen sen keterseń-aw. Aw, Shamurat aǵa, ne bolıp qaldı? Bunıń barlıǵı el-xalıq ushın ǵoy, qaraǵım. Kenjetayımnıń toyına Radish Kapurdı ákelip beresiz. Maǵan Kapur kerek. Baba Ragudı aytıp berse boldı. Olay-bılay bir is bolıp, baqıy dúnyaǵa ketip qalsań, ne qıldım? Ol jaqqa ne kórdim dep barasań? Ay, sheshe! Sheshe! Ay, sheshe deymen! Saǵan bir nárse aytayın. A, men ne, kóshedegi jolshıbay qatınman ba? Aqılıń alıssa, túsinip jeterseń. Áne, boldı, ǵoshshım. Sen tús kórgende ne, men tús kórgende ne? Áne, Qarekeńniń usı jerine de besh ketsem boladı da. Jollardı jaqtırtqan nursızlar, payıńa gúl qoyar ul-qızlar. Siz máńgi sónbestey juldızlar, umıtıp bolar ma sizlerdi? Xalqımız umıtpas sizlerdi.